Ben bu konunun artık çok ciddi olduğunu düşünüyorum. Hakikaten çok ciddi ve bence bizimle dalga geçiyorlar. Şimdi size bir video getireceğim. Çok ünlü bir oyuncunun kardeşinin bir videosunu getireceğim size. Bu kardeş de Instagram ünlüsü ve çok yüksek takipçi kitlesine sahip ve her 2-3 postundan biri çok önemli markalarla işbirliği içeriyor. Rahat kanepe gerçekten çok önemli. Bu da benim rahat ettiğim bir kanepe oldu gerçekten. Renkli yastıklar yerine böyle düz renkte yastıkları tercih ediyorum. Mesela renk olarak daha çok vazo, çiçeklerle renk katmayı daha çok seviyorum. Evet, ben burada yemek yemeyi gerçekten çok seviyorum. Hatta arkadaşlarım geldiğinde böyle masanın etrafında oturup kahvemizi içmeyi de ekstra seviyorum. Daha rahat hissettiriyor, daha samimi hissettiriyor bana. Yine fark ettiysen Video uzun ama bu kadar yeterli. Hani sizi bu videonun devamı için sıkmak ve boğmak istemiyorum. Çünkü siz bu videoyu izlemeye ve dinlemeye layık insanlar değilsiniz. Bunlar beni sinirlendirmeye başlıyor artık. Neden biliyor musunuz? Toplum olarak biz bunları hak etmiyoruz. Konu olan video dün X platformunda önüme çıktı. Neymiş diye bir baktım. Ben bu karı kocayı, çift bunlar, biliyorum isimlerini. Zaten dediğim gibi çok ünlü bir oyuncunun kız kardeşi bu. Ve az önce baktım, Instagram'da tam 4,5 milyon takipçisi var. Ben bunu söyleyince bazılarınız şu yorumu yapıyor. Bunların çoğunun bot olduğunu düşünüyorum. Bu beğeniler, yorumlar vesaire bunlar takipçi satın alıyor veya bu bot hesaplarla yazdırılıyor diyorsunuz. Buna kısmen katılmıyorum çünkü dediğim gibi bu insanlar çok büyük markalarla işbirlikleri yapıyorlar. Ben bile bir hesaba baktığım zaman bu takipçimi satın almış ya da bu yorumlar, çünkü çok alakasız yorumlar oluyor, bot hesapların yazdığı yorumlar. Anlayabiliyorsunuz. Belki hesabı daha dolu dolu göstermek açısından %2'lik, %5'lik, en azından bu hesap için, şu an bugün konuştuğumuz kişi için diyorum, olabilir ama büyük çoğunluğu tamamen gerçek hesaplar, yoksa bu markalar onlarla işbirlikleri yapmazdı. Şimdi benim bu videoyu çekme amacım ve benim sinirlenme amacım nedir? Normalde biliyorsunuz arka arkaya video atmıyorum ama bu konu beni gerçekten çok sinirlendirdi. Arkadaşlar, bir insanın ünlü olması için 3 şeye sahip olması gerekir. Normal şartlar altında. Fayda sağlayacak bir yeteneğinin olması, bilim, sanat, spor, yani bir yetenek ve bir liyakat olmalı, değil mi? Çünkü toplumun önüne çıkıyor ve bir ünlü vasfına. Bu kişiler birinci şıkta elendiler çünkü herhangi bir yetenekleri yok. İkinci şıkka geçiyoruz. Topluma fayda sağlayacak bir şeyler yapıyor olmaları gerekir. Postlarına bakabilirsiniz sizler de. Topluma fayda sağlayacak hiçbir şey yok. Evlerini gösteriyorlar, ürünleri gösteriyorlar. Tamamen kapitalizme ve tüketime hizmet eden, Instagram'ın veya sosyal medyanın bir nevi bir küçük bir televizyon olup, televizyonda nasıl reklamlar varsa burada da reklamlar olabilir. Buna hiç kimsenin itirazı yok. Bu insanlar reklam yapabilir. Fakat başta da söylediğim gibi her 2-3 postundan biri sadece reklam, geri kalan da kılık kıyafet göstermek, onun dışında topluma herhangi bir katkısı olmaması, herhangi bir yetenek, bir topluma bir vizyon getirmemesi, gençlere özellikle. Buna ne diyeceğiz? Sadece tüketmek odaklı hesaplar, bunlara ne diyeceğiz? Veya topluma hani bir etik, ahlak kuralları çerçevesinde, ya ne bileyim, öyle bir güzel konuşur ki akıcı, öyle hesaplar da var. Hayat üzerine sohbet eder. Instagram'da ben de ara ara bakıp takip ediyorum. Tecrübelerini dinlersin, değil mi? Bu da yok. Peki bu insanlar nasıl ünlü? Hakikaten çok sinir bozucu bir durum var ortada. O kadar çok yetenekli insanlar var ki, kaçımız sporcumuz olup bildiğimiz kaç tane insan var? Bizim Türk olarak, bizim vatandaşımız olarak bilimde bir şeyler yapmış ve bizim bildiğimiz, ünlü ettiğimiz kaç tane insan var? Peki bu tarz hesaplardan kaç tane var? Bu tarz hesaplardan binlerce var. Biz Türk toplumu olarak buna mı layığız? Siz izlemiyorsunuz biliyorum, ben de izlemiyorum ama izleyen 4,5 milyon insanla birlikte yaşıyoruz ve bu konularda artık bilinçlenmeliyiz. Hiçbir vasfı olmayan, kılığını kıyafetini gösteren, 2 kelime etmekten aciz, size videoyu bu yüzden söyledim. Bu videodaki hanımefendi 2 kelimeyi bir araya getiremiyor. Herkes çok akıcı konuşmak zorunda değil. Evet, herkes akıcı konuşmak zorunda değil. Ama sen bu kadar çok markayla işbirliği yapıp milyonlar kazanıyorsan, lüks içinde yaşıyorsan, ekonomik krizin bu kadar yoğun olduğu bir ülkede hiçbir şey yapmayarak bu kadar ünlü olabiliyorsan, bizim çocuklarımız çıkar, bir tane genç çocuk der ki okumama gerek yok. Neden okuyacağım?
O çocuk gelip de ben okumayacağım, ben çalışmayacağım, işte ben de böyle olmak istiyorum dese kim ne diyebilir? Çünkü bir yerden bakınca çocuk haklı. Yani üniversite okuyor, ailesi o kadar emek veriyor, 5 sene, 6 sene her neyse. Geliyor bir tanesi hiçbir vasfı olmadan reklamlar alıyor, işbirlikleri yapıyor. Muhteşem bir hayat yaşıyor ve bunu sergiliyor. Ve bunu sergiliyor, zaten sıkıntı burada. Hani sergilemese zaten para kazanamayacaktı. Sergilemese kendi halinde kapalı kapılar ardında kiminle yaşadığının bizim için bir önemi yok. Ama sen bunu toplum içerisinde yaşayıp topluma gençlere bir fikir aşılıyorsun. Bence bunun kesinlikle denetlenmesi lazım. Denetlenme derken şöyle, yine isteyen istediğini paylaşsın. Yani bu hesap evini de paylaşsın. Tamam. Karısı, kocası bunlar zaten var. Burada ince bir çizgi var ve benim bu videoyu çekme amacım, en önemli sebeplerinden bir tanesi bu insanların milyonlar kazanması. Sen milyonlar kazanıyorsun bu reklamlardan. Size diyorum ya, her 2 posttan bir tanesi, 3 posttan bir tanesi çok ünlü markalar. Ayrıca bu kişi kendi de yapmıyor sadece. Karı kocası da var. Karı koca bunlar reklam alıyorlar. Ama ben sadece bu insanlardan bahsetmiyorum. Bu hesaplardan bahsediyorum. Hani bu kişiler bizim sadece şuradaki konu öznemiz. İsim de vermeyeceğim. Fakat bu aynı ailenin bir tane de çok ünlü bir oyuncu kardeşleri var. Bu oyuncu kardeş de benim çok dikkatimi çekiyor. Neden çok dikkatimi çekiyor? Burada bir tuhaflık var. Çok yetenekli oyuncularımız yok mu? Var. Onlar çok paralar kazanmıyorlar mı? O da bir noktadan sonra bir oyuncu bir bölüm başına 10 milyon almamalı, 2 milyon almamalı. Evet, bunu konuşabiliriz ama yine bunları konuşmuyoruz. Şunu konuşuyoruz. Oyunculuğu olmayan bir kadın nasıl bu kadar her yerde ve çok ünlü oyunculuğu yok. Sürekli yurt dışına çıkıyor. Yurt dışına bu kadar senin imkanın var. Ve kardeş, bu kadar imkanın var. Hiç İngilizce eğitimi almıyor musun? BBC and the screens of Commonality by creating. Hadi biz çıkıp konuşamasak neyse diyeceğiz. 3 tane cümleyi bir araya getiremiyor bu çok yetenekli, çok güzel diye ortaya atılan oyuncumuz. 3 tane cümleyi kurmak için, ki bunlara haftalar öncesinden veriliyor bu kağıtlar ne söyleyeceği. Kağıda bakıyor, kemküm ediyor. Ve bu kadın bütün reklam anlaşmalarında en yüksek kaşeyi alan kadınlardan biri. Bu olamaz. Bu olamaz. Ülkemi çok seviyorum. Eminim sizler de öylesiniz. Türk toplumu buna hak etmiyor. Şimdi ütopya kuralım aklımızda. Bu durum böyle olmasaydı, bizim ünlülerimiz gerçekten de bir spor dalında, bir müzik dalında, bir bilimde ünlülerimiz olsaydı. Oyuncu hiç mi olmayacak? Tabii ki de oyuncu olacak. Oyuncuya ihtiyacımız yok mu? Tabii ki de var. Yetenekli oyuncularımız ekranlarda olsa kim ne diyebilir? Bu dizi sektörüne, film sektörüne de ihtiyacımız var. Komedi, çok komik, gerçekten de zeki espriler yapan komedyenler de var. Yani her şey böyle put gibi duralım, bilim konuşalım, felsefe yapalım değil. Ama ben ekranlarda artık vasıfsız insan görmek istemiyorum. Çünkü bu benim toplumumu etkiliyor, bu benim vizyonumu etkiliyor, bu çocukların vizyonunu etkiliyor. Bu gençleri daha da bunalıma sokuyor. Ya bunu hiç kimse görmüyor mu bilmiyorum. İnsanlar sadece izleyip geçiyor ama durum çok daha tehlikeli. Neden ben 8, 5, 9, 6 çalışmak zorundayız ve elimize geçecek 3-5 kuruşla yine kendimizce hayat mücadelemizi verip düzgün kalmaya çalışırken bu insanlar milyonları yine bizlerin üzerinden kazanıp insanları aptal yerine koyuyorlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yorumlarınızı bekliyorum ve çözüm önerilerinizi bekliyorum. Lütfen etrafınızda bu tarz hesapları, vasıfsız hesapları takip edenler varsa muhakkak uyarın ve yerine gerçekten de faydalı içerikler üreten insanları takip etmelerini sağlayın. Sosyal medya evet artık kabul edilebilir, kabul etmemiz gereken bir gerçek. Instagram özellikle. Hani YouTube'u ayrı bir yere koyuyorum. Çünkü YouTube'da hazır hemen fast food içerikler yok. Çok güzel şeyler anlatan insanlar da var. YouTube'u biraz ayrı bir yere koyuyorum ama Instagram bu insanların, vasıfsız insanların tamamen pazar yeri ve iş yeri olmuş durumda ve ben bunu gerçekten de kabul edemiyorum ve ben bunu sindiremiyorum. Gerçekten de bu ekranlarda bu kadar paralar zaten olmamalı ama güzel paralar kazanabilir insanlar ama topluma faydalı şeyler vererek. Dediğim gibi bilim olsun, sanat olsun, müzik olsun,
oyunculuk olsun, ne bileyim biri oyunculuk yeteneğini sergilesin ama gerçekten de yapsın. O reklam anlaşmaları alsın, hakkıdır derim. Bir çocuğa bir sanat gösteriyor derim. Ama bunlara hayır. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.